Bidiyó saá de tarár beci cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorár bái best comedy ttú aijjó agi giyói bidiyó loi. Saiban né? Foóila cúrur mazé hotá no barai, agottú bidiyó gán sai aiyó. Keén laiggé bái en bidiyó? Gom laiggé né? Areggúa ainní to hoó no. Saiban né? Eso. Keén laiggé bái en bidiyó? Cúndor laiggé né? Zodi bidiyó cúndor lagilé uggúa like ar bidiyó share goró, beci beci maincé dekí fán. Ar añárar channel subscribe goró. Añárar Facebook page or nam Best Rohingya Comedy. Añárar TikTok ID r nam Best Rohingya Comedy. TikTok ot zaile faiba, Facebook ot zaile faiba, YouTube ot to faiba de faiba. Toi onorálla hotá no barai, arekkán bidiyó ainní, saiban né? Eso. Keén laiggé bái en bidiyó gán? Cúndor laiggé né? Endilla mozar mozar bidiyó aníbolla onorár kam yar agor bidiyór mazé hoilam, onorálla lamba bidiyó aníyum. Mogor ehón aní no fari añára, ziín fuain accíl, fuain nái. Toi Allaye zodi basai raké, añárálla fuain hámaká aníyum. Mani, iín hono comedy ezzone gorí no fare, aró bout fuain lage. Toi añárar fúañti ziín manúic accíl, ehón age accíl, ehón nái. Taráre Allaye zodi basai rakíle, taráre dawot diyum, hámaká aníyum. Onorá dua goró. Ar bidiyó aró share goró. Toi onorálla arekkán bidiyó ainní, saiban né? Eso. Keén laiggé bái en bidiyó gán? Cúndor laiggé né? Zodi cúndor lagilé bidiyó share gorí diba. Ar añár bidiyó zetará sar, taráre beci cúkuriya dilottú. Hás gorí kemfor fuaindiyó beci añárar bidiyó re sar, yíanolla ocómbób cúkuriya. Mogor onorá zodi añárar bidiyó zodi no saitá, aññí eddúr ói no faittám. Onorá zodi añáre subscribe no goittán, añáre zodi no saitán, aññí aijja YouTube platform ot aái no faittám. Onorár beci cúkuriya. Ze hotá no barai, arekkán bidiyó ainní. Saiba né? Eso. Keén laiggé bái en bidiyó? Cúndor laiggé né? Cúndor lagilé arekkán saiba. Eso. Cúndor laiggé né? Endilla mozar mozar bidiyó onorálla aníyum. Añár channel ore subscribe goríba ar bidiyó share goríba. Ekkán. Arekkán bidiyó. Eso. चल बे, तुम्हारे पास जितना भी पैसा है, मोबाइल है, सब। Keén laiggé bái en? Bála laiggé né? Eso. Keén laiggé bái en bidiyó? Gom laiggé né? Endilla mozar bidiyó bout dhoilla asé. Bout zone añáre gail diyé tákibo. Alar fala ita to hono ham nai de sai, ar ki ki hodin der mun bái giya. Elle hoibo. Mogor yián hon giya no. Añárattú bidiyó nai de tolla review bidiyó ana foribó. Noile onorálla beci cúndor ze thík, mane ki bidiyó ókkol aníyum. Añárálla ki gorón, onorá dua gorón. Ar añárar bidiyó saá de tarár beci cúkuriya. Arekkán bidiyó ainní. Keén laiggé bidiyó gán? Gom laiggé né? Bidiyó zodi gom lagilé uggúa share, uggúa like, añárar channel ore subscribe goró. Aijjar bidiyó de eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sóiya ókkol bekkúnore beci dilottú cúkuriya.